asing. Hidup Jokowi! Dijelek-jelekin saya juga diam. Dicela, direndah-rendahkan saya juga diam. Dihujat, dihina-hina saya juga diam. Tetapi hari ini di Jogja saya sampaikan saya akan lawan. Cihuy. Sakadung kading, pak dung ding dung pa dung king, sakading sakading, pak dung ding dung pa dung king, Pembohong, kau pembohong. Wah, itu nggak respect banget, Wo. Dan jangan lupa makanan siang gratisnya, Wo. Kita koknya. Ya nggak tahu, tanya yang mau tanya saya. Akan saya lawan. berhak kau bersesat, kemasan lebih sat-sat. Berhak kau bersesat, kemasan lebih sat-sat. Sorry ya. Kerja, pokoknya kerja, nggak tahu kerja apa aja, pokoknya kerja, pokoknya kerja apa aja, nggak tahu, pokoknya kerja. Terima kasih, monyet. Kaulah sahabat sejati aku.
Di mana sebenarnya letak kenyamanan itu? Katakan sekali lagi. Coba kau katakan sekali lagi. Dunia yang kau lihat itu tidak seperti yang kau bayangkan. Kata-kata yang dengan gampangnya kau ucapkan akan menjadi sebuah kebohongan. Hal yang menunggumu sejak awal adalah sesuatu yang sudah kau rasakan, mimpi burukmu. Inilah hasil dari harapan dan mimpimu itu. Ini adalah kenyataannya. Kesendirian. Rasakan. Beritahu mereka apa itu keputusasaan yang paling dalam. Saya masih sanggup, saya masih sanggup. Wak tempek. Iwak tak kontol lagi. Asu. Hancur. Mata iwak kontol. Tak kira mau anjing. Anjing. Tapi bohong. We walk the talk, not only talk the talk. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. You get your goddamn ugly ass on. Astaga, lama ini cantik banget sih, sumpah guys. Dia kalau kena matahari cantik banget cuy. Ih, cantik banget sumpah dia cuy. Sumpah dia cantik banget sumpah guys. Ini baper gue sumpah guys, baper gue cuy. Alamak najisnya. Aku berlutut? Tidak akan. Dingin, tetapi tidak kejam. Kesendirian adalah teman terbaikku. MBG Mas Bahil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja My Little Bolu Ketan. Let your boom and make it boom. Saudara-saudara.
Bakso kontol, bakso kontol. Bakso kontol, bakso kontol. Bakso kontol, bakso kontol. Pria ini sebenarnya adalah seorang CEO yang kaya raya, tapi malah bekerja sebagai penjaga keamanan di perusahaan, dan tidak tinggal di villa senilai 50 juta. Bahkan harus hidup dari nafkah istrinya yang menikah cepat. Dan alasan CEO melakukan hal ini adalah untuk mencari seseorang yang tidak menginginkan kekayaannya. Oh my God. Setengah tahun saya difitnah saya diam. Dijelek-jelekin saya juga diam. A few moments later. Yang merasa Indonesia suram, silakan kalau mau cari negara lain. Kopi itu senjata rahasia saya. Kalau saya minum kopi, saya jadi pinter. Hahaha, awok-awok pesan dari ayang. Dari mana duitnya? Dari mana duitnya? Grup apa ini kontol-kontol? Bodoh betul anak-anak gini ya. Kulaporkan ke polisi ini. Grup macam-macam ini. Keluar semua grup ini. Ya yatim goblok main link tolol anjing. Bocah kontol suara itu anjing. Ah Jawa anjing naon eta bahasa medok itu anjing kampungan. Capek ah. Paham. Presiden goblok. Udah menteri agamanya saudara sesat.